Iya, selamat pagi semua. Selamat betemu baru lalu selamat ninga ke cherita kitai ba Panggau Pengingat Channel ke pagi tu. Nyadi endang baka selama aku datai merindang kita becherita ke kita. Ngena cherita ke udah bisi disediaka aku ba channel tu. Nyadi asai aku bisi tiga iti cherita ke endang udah ditusi aku ditu. Tang taja pia aku ngarapka kita besabar menganti ke tiga-tiga iti nya dikenataika laban diatu engka aku enda ulih ngenataika tiga semina. Paling mayuh pun dua ulih deka datai aku dalam sehari ba siti channel. Tang taja pia aku tetap deka datai becherita kita bisi maya aku enda ulih ila iya nya hari lima enggau hari enam hari minggu. Tiga hari nya aku endang sigi enda ulih datai madah kita dulu aku laban bisi pengawa. Arap kita enda nagih meh laban aku udah madah kita au. Nyadi pengawa ke patut dikereja aku uhh ka dikereja aku dulu ke nya. Nyadi tu siti ari pengerindu aku taja pan baka nya enti bisi peluang aku tetap datai mega becherita kita au. Nyadi ke sekali tu peninga penatai aku ka nampung ke kita cherita mengiring ba tusun ke lapan. Ingat kita tu cherita mengiring nyadi siti da cherita mering anang saru kita au mengiring enggau mering. Uhh nya dua iku raja berani ke nyuka sama nama mengiring enggau mering. Nyadi tusun ke tujuh tadi cherita tu leka ka aku naka bala sida mengiring iya ke betuai ke tuai rumah Jawi maya nya udah pindah ngagai menua ke baru iya ke dipadah ke Keling. Kenu ko cherita nyamai sida iya diau ba menua nya laban kebuah nyamai jelu, ikan, paku tubo utai ke tumbuh sebelah kampung upa endang bisi mayuh magang. Empai bisi dikereja orang utai dia. Nyadi sida ke pindah kiya suba endang chukup ngidup diri nyamai, bumai pun nyamai, padi ka amat nyadi. Enggai nyadi enda utai enti nyadi padah ke orang Panggau. Kira bisi betaun sida udah pindah kiya. Kenu ko cherita tuai rumah Jawi mati. Nyadi mati tuai rumah au sebedau iya mati sida tu suba bisi debai orang ngayau baru sida iya. Nya debai orang ngayau kenu ko cherita nyadi udah sida iya ngayau pulai semua bulih sida tu mujur kayau sida iya nya baru tuai rumah jawi mati. Mati tuai rumah jawi tadi kenu ko cherita diganti anak tuai iya. Iya nya Gani, iya ke nyadi tuai rumah baru sida iya. Nyadi mandal tuai rumah maya nya, maya nya ku aku tu ukai ke diatu. Iya nya Nanta ke dipilih nyadi ke mandal tuai rumah. Nyadi diatu udah betukar tuai rumah, udah betukar enggau Gani. Kenu ko nyadi tak enda lama udah nya dia me mengiring laban ingat ke jako dipadah ke Keling suba. Iya perlu ka nguji kediri ngayau nesau sida serumah dia. Kenu ko nya tak dikangau ke baum magang sida serumah. Nyadi pia mega orang ke sigi begulai makai sepemakai enggau sida suba ba menua suba kenu ko cherita da padah ke magang nya maya ke baum uhh nyadi udah da padah ke orang bukai nya tadi laban nya ninga mengiring nyadi ke orang ke pematak kayau lalu ka magang enggau. Kenu ko cherita nya jauh menya tang mesida ngenatai kediri laban udah nemu bulu mengiring ke bisi tulung orang Panggau. Nyadi orang ke endang sigi selalu dasuh bepadah enti bepadah ke orang ngemai baum ngayau semua ingat kita orang ke udah bisi beri batu ratai batu layang suba tuba, sawing, melaka enggau ujuh. Nya endang sigi orang ke udah tegal nya laban udah dibai keling ngabas endur sida ke ka berumah suba deh. Sida nya dibai dulu bai bala mengiring enggau keling suba. Nya nama deh orang bukai pan datai dia magang. Datai ba rumah sida mengiring. Ukai rumah mengiring nya rumah gani tak kitai nyebut rumah mengiring laban nya mengiring ke nyadi ketuai kayau sida iya. Nyau ka agi disebut iya. Nyadi kenu ko cherita maya sida ke datai dia dia meh mengiring lalu bejako. Nyadi beketo keto pia deh ko mengiring laban udah kitai ke pindah kitu bisi ke kala udah mindah suba. Nyadi sekali tu. Aku aum aku tu ka ngemai kita mindah ngiga dengah meh ngambi ke kitai enda lebu nyadi anak lelaki ngambi ke kitai dipeda orang angkat baru datai ba menua tu. Nyadi pemindah kitai tu enda entu bangat jauh. Pia deh ko mengiring bejako enggau sida. Nyadi orang bukai dia lalu nanya, Bah, kini kitai tu ka bai dek ngayau da mengiring? Pia deh ko sida iya, sida serumah iya enggau orang bukai ke datai ke iya. Kenu ko cherita. Nyadi mengiring lalu nyebut, Oh, kin kitai ngayau. Tunga ke kepuas. Pia deh ko mengiring. Aku minta ampun peninga nyadi laban tu nyu ka ku enda cherita ke diberi ru tu disebut menua nyadi aku kadang-kadang singgai nyebut menua tang taja pia tu ukai nya. Nama tu ukai ngayau kitai Iban sida tu. Aku enda nemu bisi bansa bukai ke dian enggai ku bula. Tang sida iya ukai ngayau Iban kenu ko. Nyadi enggai nak madah kita dulu laban cherita tu diberi orang au. Nyadi aku nitih ke nya lah. Enti iya ulih dikelaung ka aku kemarin ti enda baka iya ngasuh anak nyebut menua enda ku nyebut. Nyadi kenu ko cherita ninga tak mengiring nyebut. Ngayau tunga ke kepuas. Dia meh sida tu tadi. Lalu ka magang-magang enggau mengiring tu ngayau. Anak biak ka enggau orang ke tuai, orang ke regas bujang ka enggau magang-magang. Nyadi ka memupuk irau mengiring. Meda orang ke tuai, iya ke anak biak bagi gi engka agi lanchat gi deh. Iya orang ke tuai tu. Pedih endar. Kenu ko cherita tang kati ko enggau. Sida iya ga ka enggau. Nyadi kitai tu udah datai kitu magang kita udah nyebut setuju magang nyadi ngambi ke enda ibuh jauh kita mulai kediri bemalam ba kami ditu. Nyadi timpuh degaga aku kira tujuh hari puang hari sehari tu hari kelapan. Kitai nurun pia deka mengiring laban enggai ga nimpuh kalu lama nemu ga kita ninggal ke bini anak da menua kita din bangat jauh. Pia deka mengiring bejako enggau sida iya. Ngambi ke kita nemu menua baru ke endur sida jawi tu pindah suba uhh ba. Pindah sida iya ari Batu Matup Julau suba. Sida tu ke debai Keling pindah ngagai Teko. Ba Teko tu, utai tu ke nyadi diatu deh. Teko Sibu deh. Nya menua baru sida iya. Nyadi sida nya lalu ka enggau magang-magang. Nya meda ka enggau magang-magang mengiring ngasuh sida besedia ke utai ke patut dikena lebuh maya ngayau. Laban tak mayuh nembiak enggau ka magang orang ke tuai nyu enti nitih ke nyu enda entu dapat nyeh. Tang ka enggau nya utai ke ngasuh mengiring balat enda irau ati laban meda orang ke tuai ka enggau. Iya nyebut mantah nya ngai nyadi laban iya ke nugong ke orang tadi ngemai orang. Nyadi. Sida tu meda mengiring nya udah temu bulu. Bisi orang nulung. Nyau ka enggau magang-magang nadai ngira diri. Nyo nama deh sida ke diau dia kenu ko cherita. Iya mari malam hari ke sebedau nurun nya. Nyu semak ka nurun dia meh sida iya bela nyimpan pengaruh ba dulang. Kenu ko. Mayuh pengaruh. Nya nyu begulai magang-magang deh. Ngurang ke ari bisi ngemai mimit, ari nya bisi ngemai mimit. Bisi magang-magang. Nyadi sida iya lalu berunsut enggau pengaruh nya. Nyadi udah sida iya berunsut enggau pengaruh. Kenu ko cherita. Malam tu begetu pia deka mengiring kitai bela. Ngedang mimpi diri empu magang-magang. Nyadi sapa ke bisi enda lantang, bisi enda manah mimpi, tau tinggal enda ibuh enggau enggai ke kitai nyau bulih penanggul ketegal ari nya. Anang nyalam-nyalam enti kita bisi ngasai ke mimpi enda manah. Pia deka mengiring laban utai tu nyawa ke dibun. Nyadi nama deh lemai nya. Bela sida ngirai diri, udah nya sida lalu tinduk. Tinduk sida eh malam nya dani pagi kenu ko cherita. Sebedau sida nya tinduk lemai nya mengiring tusah ati semina tusah ati laban orang ke tuai aja. Enggai enda enggau deh. Nadai ko enggau meh iya enggai nyadi nagang orang ke ka enggau. Nyadi kenu ko cherita dani pagi nya. Sida iya lalu ditanya ke mengiring mimpi magang. Bah. Nyadi pagi tu kitai ka berengkah nurun ari menua ari rumah tu. Tang sebedau nurun aku ka nanya kenyap kita malam tadi. Sapa ke bisi enda manah kenyap bisi enda nyamai ba pendiau. Au tau tinggal meh sekali tu. Anang malu kita madah laban ukai sekali tu aja kitai ke mindah. Bisi maya bukai ila. Pia deka mengiring. Nyadi te tanya mengiring. Dinga siku madah ke mimpi manah, siku madah ke mimpi manah. Kenu ko cherita tak nadai siku mimpi jai. Nyadi ninga sida tak madah ke mimpi manah magang-magang. Dia meh mengiring lalu bejako, Au. Manah meh nya. Enti mimpi kita tak manah magang-magang. Arap ke kitai mujur, anang aja kita bula kediri empu. Pia deka mengiring. Nyadi enti mimpi kita manah sigi utai disampi, utai digiga. Nyadi ngaku beketo mimpi aku malam tadi. Pia deka mengiring madah ngagai bala sida dia. Tak bera baru belabuh mejam ke bulu mata. Empai entu nyengala betambit amat. Bulu mata aku. Aku lalu bisi mimpi betemu enggau Keling. Pia deka mengiring. Nyadi ba mimpi aku, Keling nya enda entu ngasuh aku tu bangat irau laban nitih utai ke dipadah iya. Enti ka ngalah ke rumah munsuh, ka ngayau. Manyung tiga kali. Enti udah manyung semua sida sekayu ai Panggau, sekayu ai Gelong ka datai nulung kitai magang-magang. Aa nya kebuah iya enda ngasuh aku bangat irau nadai utai ke nangi. Maya kitai ke nurun ngayau. Pia deh ko Keling bejaku enggau aku. Anang aja enda ingat utai ke dipadah aku. Pia deh ko Keling bejaku nya. Nyadi kenu ko cherita dia meh ninga mengiring tak madah ke mimpi munyi nya. Nya orang ke enggau dia tadi nyau niki gi pegu sida iya. Nyau balat ge kigang sida iya. Nemu diri enda alah laban munsuh. Nyo nama ne udah nya sida iya lalu nurun. Teberengkah meh sida iya nurun kenu ko dinga tak ukai panjung mengiring aja ke bisi munyi. Ha enggau guntul-guntul enggau nita-nita meletup tiga kali ga. Tanah berenyang bekenya ga asai sepi sida iya. Lebuh maya udah mengiring ke manjung kenu ko cherita guntul lalu meletup tanah lalu berenyang. Nya sida iya nemu nya meh orang Panggau enggau kitai ninga panjung mengiring. Pia deh ko sida nyadi sida iya lalu berengkah bejalai. Kenu ko cherita nya umbas iya pejalai sida tu ari teko Sibu nya teko menama menua nya nya ke menua baru seri ingat kita au laban sida suba dasuh keling pindah ari Batu Matup Julau lalu pindah ngagai teko Sibu nya menua baru sida mengiring nya. Nyadi pejalai sida ari nya kenu ko cherita umbas iya iya ditu nadai madah ke berapa pengelama sida bejalai tang nyau kepuas sida iya lalu nyau besemak enggau menua kepuas iya ke dipadah ke bai mengiring kayau sida iya. Nyadi kenu ko cherita maya sida ke datai ba kepuas ari. Umas iya, sida lalu ngaga endur pengetu. Sekali meh endur pengetu meh nya ku kitai endur sida iya ke patut ngetu lebuh maya ke udah datai besemak enggau menua munsuh. Dia meh sida iya lalu meda langit tak petang munyi utai tak beribut aja. Nya. Kenu ko tekenyit sida iya. Nama meh utai tu. Pia deh ko. Kenu ko enda kala meda utai baka nya. Sekali meh lebuh utai nya kenyau semak kati ke enda petang peda sida tak semua menawa lang datai magang penuh ha menawa enggau lang iya ke datai ngagai sida iya kia. Nya ngasuh ati sida iya alit magang meda utai nya ke datai. Nyu ukai semina mensia aja meh nulung sida tu menaul enggau lak. Iya ke bisi datai nuju sida iya. Nya nyadi gaga amat sida tu orang nyu mayuh datai dia. Sida lalu bemalam ba endur nya. Nyadi hari siti te dipajak sida bejalai udah nya baru sida iya terengkah ba enda jauh ari rumah munsuh. Kenu ko nyadi orang ke enggau sida entara amat mayuh dipeda sida iya agi menaul enggau lang nya sekali meh udah orang nya ke datai dia. Nya baru sida iya meda utai ke datai nya. Ukai ukai menaul enggau lang. Kati ku enda baka menaul enggau lang, orang nya ke terebai ari panggau nya. Mansang ngagai sida kia. Aaa nama deh pemayuh orang nya dia. Kenu ko cherita, enda lama udah sida nya ke begulai enggau sida nyau nyadi mensia meh nya. Nya baru sida bisi meda orang ke datai ngena daun lima limbi. Ha? Daun nya, daun lima limbi kena orang nya terebai datai ba endur sida mengiring ke ngaga langkau pemansuh nya. Nyadi datai dia kenu ko cherita orang nya lalu merap mengiring. Merap mengiring lalu madah kediri minta ampun laban kami tu laun datai. Pia deh ko orang nya tadi. Kenu ko cherita nya nyadi mengiring lalu ketawa merap laban mengiring endang sigi udah ngelala orang tu. Kenu ko nyo nama deh sida ai dia lalu bejako bejako enggau orang nya tadi laban udah datai ba rumah munsuh ka ka ngabas. Menua nama tu ngabas rumah munsuh meda gaya pengerapit kuta kenu ko dia meh. Mengiring laban ke nyadi pematak kayau, ketuai kayau, iya lalu ngasuh orang ngabas pengerapit munsuh. Kenu ko cherita nya, nyadi Mengiring lalu mai Langi kenu ko nama orang ke dabas eh ke debai Mengiring ngabas pengerapit rumah munsuh ingat kita tu Langi. Ukai ukai suba ukai sawing ukai melaka ukai ujuh suba nya orang ke udah bisi beri pengaruh magang nya. Tang diatu Langi nama orang ke debai mengiring ngabas pengerapit rumah munsuh. Nyadi meda mengiring tak ngemai Langi. Keling lalu bejako, Eh, Mengiring. Uji nya asuh dek enggau, baik enggau. Pandak segatak. Pia dek ko Keling bejako enggau Mengiring. Nyadi kenu ko cherita pandak segatak nadai mayuh jako, iya pan lalu enggau sida ngabas pengerapit rumah munsuh. Nya. Nyadi kenu ku cherita meda mengiring ka enggau pandak segatak enggau langi ngabas rumah munsuh keling lalu bejaku baru eh mengiring awak ke Telajan enggau pandak segatak aja ngulu ke langi ngabas pengerapit rumah munsuh dik nibuh enggau ditu tua. Pia deh ko Keling. Nyadi kenu ko cherita Mengiring pan enda ga enggau. Laban kebuah Mengiring enda enggau iya sigi nitih jaku Keling. Nyadi nama deh Telajan Pandak Segatak enggau Langi aja sida tiga ngabas pengerapit rumah munsuh. Nyadi mansang sida tiga nya kin. Kenu ko cherita peda sida iya kuta rapit amat apu. Pia deh ko sida tiga iya. Amat pama orang ditu. Pia deh ko Telajan bejako enggau Langi peda dep ngerapit rumah tu. Nyadi rumah tu pan panjai metu dep peda baka baka tu bisi 100 pintu. Pemanjai rumah tu pia deh ko Telajan bejako enggau Langi enggau Pandak Segatak. Nyadi nadai ngawa kuta tu udah dep peda kitai rapit rumah tu panjai pulai kitai ngagai madah ke Keling enggau Mengiring. Awak ke seduai iya berunding ke ni maya ke patut endur kitai ngalah ke rumah munsuh nya. Pia deh ko Telajan bejako enggau Pandak Segatak enggau Langi. Nyo sida tiga lalu pulai kenu ko datai sida eba bala mayuh. Peda Keling enggau Mengiring te benung nginsap derukok gentok. Nemu kita derukok gentok ukai derukok apung ah. Iya ke digaga ari daun gentok nya. No. Balat ah. Amat tak semperan bisi nyambuk rari ti dikesuah ku asap iya seduai tubuh dua nya. Kenu ko alai asap kerita ke makai im nya. Laban asap insap seduai tu tadi. Ooh orang bukai pun bisi menginsap dia. Tang ke ditusi tu seduai iya dia me Telajan lalu bejaku ngagai Mengiring. Kenu ko Apu Mengiring. Pama rumah nya dipeda kami tiga. Tak rapit amat kuta nya. Iya ga kayu tegap-tegap endang tebelian magang-magang. Rumah ga chukup panjai. Pia deh ko Telajan Pandak Segatak enggau Langi bejaku ngagai Keling enggau Mengiring. Dia meh Keling lalu tuchum ninga madah ke rumah nya rapit sereta panjai. Nyadi nadai ngawa nya. Pia deh ko Keling, nya meh utai ke patut laban enti utai kena rapit nama utai ke laban kitai deh. Kitai anak lelaki. Pia deh ko Keling bejako enggau Mengiring. Nadai utai dikirau ke utai ke baka nya. Legi deh meda iya. Nyadi meh ke dini hari legi, dini hari mabok kitai mupuk ngalah ke rumah orang nya. Pia deh ko Keling. Nyadi Keling tu kebuah ke ngajar Mengiring ngena jalai ke betul ngambi ke Mengiring ila nadai sida iya ulih nitih ke jalai nya. Tang munyi ko Keling bejako enggau iya. Ti ngayau kita tetap manyung kami tetap datai nulung kita. Nya enda amu nadai pa bai baka nya ne pia iya. Tang iya tu sigi ngajar mengiring ngena jalai ke betul maya ke ngayau tauka ngalahka rumah munsuh. Nyadi kenu ku cherita sida tu ke nganti maya dini hari mabuk. Endur sida tu ke ka ngalah ke rumah munsuh. Sebedau sida iya niki kin mansang ngagai rumah munsuh Keling lalu ngajar sida iya magi tubuh sida iya kenu ko cherita. Nyadi Keling lalu bejako uhh laban bala kitai tu mayuh ga dipeda rumah nya ga panjai nyadi beketo atur kitai tu pia deh ko Keling bejako enggau sida iya. Nyadi maya kitai kin legi, aku ngulu ke bala niki, ukai ngulu ke bala, aku niki ngagai tengah rumah, ngah tanga, ngah tengah. Pia deh ko Keling. Nyadi Laja enggau Pungga seduai dek ari niki ari Puting Bengkulu legi. Nyadi. Buat Bungai Nuing enggau aki Menawa Jugo niki ari Puting Mengkilik. Pia ka ko Keling. Au dek legi mengiring seduai dek pandak segatak ngechit ngagai perabung lalu nunu rumah legi udah seduai datai ba perabung. Udah rumah nya tunu seduai, seduai lalu ngechit ari perabung legi nanam diri ba tengah laman. Ni munsuh ke ka ngelaban ba tengah laman legi nya satup seduai. Nyadi bala kitai bukai nya asuh nganti ba tengah laman aja. Ingat ke kitai tu aja ke niki. Pia deh ko Keling bejako enggau Mengiring. Au. Manah meh nya enti bekeja. Pia deko mengiring nyadi atur nya udah betul amat. Nya chukup meh maya kenu ko cherita. Dia mengkeling lalu ngemai sida iya angkat. Nyadi ingat ke atur tu. Pia deko nya. Nyadi datai bejalai meh sida iya orang ke ba rumah nya. Benung janak enda tinduk. Endang sigi betul maya deh. Nadai nemu sekali penatai sida iya. Dia meh Keling kenu ko cherita. Enda nengah tangga Keling tu. Tang kechit mia tak enda nengah kuta. Ari rual ari rual kuta nya tang kechit meh ke tanyu kin. Iya lalu tama ke tengah. Ba tengah-tengah rumah. Rumah ga panjai. Nyadi pia mega Laja enggau Punga pengkechit ari tengah laman nya terengkah ba puting Makulu. Nadai utai ke ba kuta nya. Enda nemu sida iya. Nya nama deh Bungai Nuing enggau aki Menawa Jugo. Kenu ko nya au nya bala Menawa tadi deh. Bala Lang bala Menawa nya. Aki Menawa Jugo ketuai bala Menawa te enggau lalu ngechit ngagai rumah Puting Mekilik. Bungai Nuing enggau nibuh kira Menawa tu sigi te orang ke tau diau da atas langit. Kati ku enda nyamai deh ngechit enda sigi orang tegal. Nyau udah sida nya ngechit mega magang kenu ko. Enda jugau ga mengiring enggau pandak segatak lalu ngemai sempun seduai ngechit ngagai perabung kin. Nyadi siku nunu ari ili siku nunu ari ulu seduai belanda ke tengah datai ba tengah seduai betemu lalu kapa enda api penyadi amat udah nya. Nya. Nyadi bala sida Keling ke engkechit nya tadi kenu ko cherita. Tak ngak bepungkal ngelaban orang ke ba rumah dia. Amat nadai nyamai sida nya maya sida ke ka mansut kediri. Ukai nya orang sengapa ke ngalah nya. Orang Panggau. Nyadi kenu ko maya nya. Mengiring enggau pandak segatak meda api ku nyau udah nyadi. Seduai iya lalu ngkechit ke tengah laman. Datai ba tengah laman, seduai iya lalu nanam diri nganti munsuh ke ngerari kediri ari rumah nya. Kenu ko nya, nyadi bala sida Keling tadi agi da rumah din, bala sida Bungai Nuing, sida Punga, sida Laja, aki menaul Jugo. Kenu ko agi da rumah din laban api nya nyu makai perabung deh. Nyu labuh medaun api nya ke baruh, nyu makai ke baruh rumah sida iya, nya baru sida. Bela nurun ke tengah laman magang. Nyadi, mengiring enggau pandak segatak udah terengkah ba tengah laman, udah rumah ke ditunu seduai. Nyadi munsuh dia penyau begau naka pemayuh menya dia. Tang ma sida iya begau ke rumah nyau udah ditunu orang. Nyadi sida lalu rari ke tengah laman. Empai entu datai ba tengah laman sida iya, iya ke ngerari kediri. Jam kitai ke nyau ngerari kediri ngagai aku deh. Nyau udah chukup. Pia deh ko jam. Nyadi peninga au cherita mengiring ba tusun kelapan leka ke aku ditu. Nyadi tusun kesemilan dinga kitai baru uhh pegila pegila hari au ulih pegila hari empat hari lima ku kena deh hari. Nyadi minta kita ke bedau subscribe ngagai channel aku tu au subscribe kitai laban agi mayuh ga cherita ke deka dikunsi ka aku enggau kita ba channel tu. Nyadi anang irau ke cherita ka ambih laban endang semampai bisi cherita ke baru ka dikenatai ka aku. Nyadi nya aja meri besai terima kasih ngagai kita ke besabar nganti aku ke becherita. Arap kita mujur dalam semua pengawa. Tuhan merekat kitai semua.